Ja taas kord on Nõokäest eetris, nädal möödas, uus nädal on jälle käes. Janar, kuidas sul vahepeal läinud on? Mul on läinud külmalt. Külmalt. Sest talv on. Tõepoolest, sa oled väga tähelepanelik, nagu alati. Aga seekord samuti ei ole me enda kallis stuudios, vaid oleme välja sõidul, mitte küll väga kaugel, umbes mingisugune 300-400 meetrit stuudiost. Ja oleme tulnud siia samma Nõo rannahalli, kui olla täpsem. Ja oleme siis külas Karl Jaanil. Tervist! Tervist! Tere tulemast! Esiteks suur aitäh, et leidsid selle tunnikese, et meiega siin natukene juttu puhuda. Ja kuna esimest korda saates, siis saan alustada meie saadet traditsioonilise küsimusega, mis koosneb 3 küsimusest. Et siis on hea niisugune eksistentsiaalne kriis ja saame minna nii-öelda jutuga sujuvalt edasi. Aga et äkki räägid siis oma sõnadega, et kes sa oled, kus sa tuled ja millega siis täpselt tegeled ja siis juba vaatame, kuhu meid jutt viib. Mina olen Karl Jaani. Olen siin, ütleme, kui selle siin podcastis nagu rääkida, siis selles kontekstis, kuhu mind praegu kutsutud on, siis ikkagi ma olen selle Nõo rannahalliga seotud olnud alates 2008. aastast, kui see siin loodi. Siis küll abilisena, aga nüüd peaaegu juba 10 aastat olen ikkagi sisuliselt üksinda siin koos sõprade abiga siin nagu toimetanud. Pärit olema muidu Põltsamaalt, pärast gümnaasiumi lõppu tartlane ja olen päris tõsiselt nagu võrkpalli mänginud ja rannavõrkpallis pigem neid suuremaid tulemusi teinud. Aga võib-olla ennem, kui tuleme siia täitsa nii-öelda rannahalli juurde, lähme siis nii-öelda ajaloo radadele, et kuidas üldse nii-öelda sai siis elu rannavõrkpalliga seotud ja kuidas sinna jõudsid? See võrkpalli juurdest tulemine, see oli üldse minu jaoks nagu ikkagi hiline, et alles 10. klassis alustasin nagu võrkpallitreeninguid, sealt edasi tegelikult see areng oli päris kiire ja juhuste kokkulangevuse tõttu ma ikkagi kuidagi, sest pärast gümnaasiumi lõppu Põltsamaal sain hea võimaluse ikkagi kohe meistriliiga võistkonnas mängida. Ja mängida ma seal ei saanud, et pigem ikkagi selline trennikeha nii öelda. Aga igal juhul selles mõttes sealt see tõsisem võrkpalli mängimine algas ja suved ikka olid ikkagi juba varaselt seotud ikkagi rannas mängimisega ja sealt edasi ikkagi tekkisid sellised sõbrad, kellega siis tõsisemalt seda mängu sai mängitud ja mingi aeg hakkasid need tulemused ka tulema ja sealt vaikselt see teekond sinna tõsisema rannavõrkpalli poole liikuma hakkas. Ja kuidas siis niimoodi juhtus, et Põltsamaalt sai siis tuldud siia nii-öelda Nõomaale? Nõomaale ma sattusin nii, et see sama võistkond, kus ma mängisin Tartu esindusvõistkond, siis seal mängis hea sõber Rain Raud ja tema siis koos oma isaga tuli sellisele mõttele, et siia Nõkku võiks sellise halli ehitada. Või õigemini hall oli olemas, hall oli tühi, uus spordihoone oli Nõkku juba valminud ja sellel hall siin, kus siis varasemalt võrkpalli, korvpalli, sulgpalli mängiti, et sellel oli vaja mingisugune kasutus leida. Ja siis Rain ja Toomas tegidki sellest rannahalli, mina siis
olin nii-öelda abimehe rollis siin ja nautisin lihtsalt seda, et sain siin ka talvisel ajal trenni teha. Selge. Mul on kohe üks tehniline küsimus, et äkki sa oskad vastata, et see liiv, mis siin on, kas see on kuskilt mingi tellitud eriline liiv või on nii-öelda kuskilt nurga tagant? Või kuidas valitakse üldse võib-olla liiva sellise rannahalli jaoks või? No siia ta selles mõttes ei ole nagu väga mingisugune spetsiaalne liiv, et ta on küll pestud liiv ja tegelikult sellel ajal, kui see ehitati, et oli üldse tegelikult selline esimene arvestatav rannahall üldse Eestis, et varasemast kogemust nagu kuskilt mujalt ei olnud nagu võtta ka ja see liivset Ropka karjäärist sai toodud ja midagi selles mõttes nagu spetsiaalselt ei ole, et tänapäeva hallides võib-olla mõeldakse natuke rohkem selle peale, milline see liiv täpselt olema peab ja millised tekstuurid, aga ma arvan, et see on selles mõttes ajab asja ära. Et nagu saab väga hästi mängida ja on nagu juba peaaegu 20 aastat mängitud siin. Aga võib-olla kui minna nüüd veel nii-öelda tagasi minevikku siis, et mis oli siis 2008 oli umbes, kui see siin nii-öelda siis 2008 jah. 2008 jah. Aga kuidas üldse see siis ütleme, sest ma saan aru, et nii-öelda, et olid siin nii-öelda alguses peale abiline nii-öelda sellel valmimisel nii-öelda. Et äkki räägiks siis paari sõnaga sellest ka, et nagu üldse, mis see töö siia sisse läks, et üldse muuta see kaarhall meil siin siis rannahalliks, sest sai siin paari sõnaga ennem mainitud ka, et siin ennem mängiti igasugust korvpalli, sulgpalli, isegi vist jõusaal oli seal täiesti taga nurgas, kui ma mäletan. No seda aega mina ei mäleta, et kuna ma ei ole kohalik nõukas, et neid lugusid on inimesed rääkinud, kes siin varasemalt on sporti teinud, et igasuguseid naljakaid lugusid tuleb kohe meelde, et kuidas siin olevat keegi isegi nagu saali põrandast läbi astunud, et nagu see saali põrand oli nii kehvas seisus juba, et mõni raskem mees võis sellest nagu läbi lennata. Aga jah, selles lihtsustatud öeldes, jah, see suurem osa saalipõrandast sai siit välja võetud ja siis asemele pandigi sisuliselt liiv, et ega siin muus osas mis siin veel tehtud ongi võib-olla see ikkagi välisfassaadi soojendamine ja siis küttelahenduste siis muutmine siin, aga üldiselt jah. Midagi liiga erilist ei ole, et võrkpalli varustus ja kõik see on nagu sisuliselt vanast ajast jäänud, et kõik on taas kasutatud. Nii lausa. Okei. Ma vaatan, et seal on need väravad ka, et siin mängitakse muid asju ka peale selle rannavõrkpalli või kuidas, mis üldse variandid on, mida siin nii-öelda saab mängimas käia või? No põhialad on ikkagi rannavõrkpall, rannatennis ja siis ongi tegelikult jalgpall ka, et mingil ajal Eestis ei olnudki muid võimalusi rannajalgpalli mängimiseks kui ainult siin, et siis nüüd on neid võimalusi mujal ka ja seda pigem kasutavad seda rannajalgpalli siin ikkagi lapsed, kes käivad sünnipäevast pidamas, aga jah, varem käisid ikkagi Eesti koondis siin oma trenne tegemas ja Eesti paremad klubid, et Üks küsimus veel siis sellest, et kuna ma olen võhik, siis milline näeb välja see rannatennis? Et kuidas, et seal ei ole ju
pall ei põrka maast. Et nagu, et kuidas, sest ma ei ole vist, võib-olla ma olen näinud, aga praegu ei tule silm ette. Nii. Jah, see on aus küsimus selles mõttes, et jah, seda peaks ilmselt kõige lihtsam oleks seda ise proovida, aga jah, see käib täpselt sama suurel väljakul nagu rannavõrkpalli mäng toimub ehk siis 8x8 on üks väljaku pool ja see mäng käib ikkagi õhust. Ega seal ja see reketil keeli ei ole, nagu siuke nagu suur labidas käes. Nagu. Aga siit kohe, kui tegelikult olla mängude juures, ega mul kohe tekkis selline küsimus ka, et tulla nii-öelda siis võrkpalli juurde, et nagu mis on need siis nagu nii-öelda erinevused nii-öelda tavalise võrkpalli puhul ja rannavõrkpalli puhul? Kui üldse midagi on. Tähendab liiv on ilmselgelt erinev. Aga... Ja, ma arvan, see ongi kõige suurem erinevus, et põrand on teistsugune, väljak on natuke väiksem, et saalis on 9x9, üks väljaku pool saalis on või rannas on siis 8x8. Võrgukõrgused on samad, mängijaid on vähem, 2-2 vastu mängitakse. Sellise harrastajad tasemel saab mängida suuremate võistkondadega ka, aga selline ametlik mäng, mida olümpial mängitakse, on ikkagi 2-2 vastu. Ja muus osas liiga palju erinevus ei ole, seal teatud asjad, mis saalis on lubatud, rannavõrkpallist lubatud ei ole, et see annaks liiga suure eelise võib-olla siis mängides. Kas võib kohe küsida, mis näiteks on niisugused asjad? No sellised hanitamised, mida saalis lubatakse, nagu sõrmedega hanitamised, et seda rannas ei või, et seda peab natukene raskemalt või see tehnika on natuke keerulisem, kuidas see lubatud on, et peavad olema sõrmed seotud, et... Okei. Siin olid mitmed terminid, mis võib-olla jäid. Ja üks erinevus tuli veel meelde, et kui saalis on lubatud ikkagi ülevalt vastuvõtmine, kui see midagi ütleb teile, siis servi vastu, et ehk siis seal on 2 varianti saali võrkpallis vähemalt, et põhil on ikka alt vastuvõtt alt sööduga ja on võimalik ka ülevalt sööduga selle vastu võtta, siis rannavõrkpallis see peab olema niivõrd puhas puude, et seda üldiselt ei olegi võimalik puhtalt sooritada, nii et kasutatakse ainult siis alt vastuvõtt või siis seotud kätega vastuvõtt. Okei. Et siis selles mõttes rannavõrkpall on ikkagi nagu märksa keerulisem, mul on tunne, sest piiranguid on nagu rohkem ja ala on väiksem ja mängijaid on vähem, et nagu siuke üks inimene peab palju rohkem vaeva kuidagi, tundub mulle vähemalt, ma ei tea, sellest jutust. Sul on väga õige tunne, et see, miks mulle see ala meeldib, ongi see, et tegelikult mõlemast mängijast sõltub nagu tulemus ikkagi väga palju, et kui saalis on ikkagi 6+1 mängija, et väljakul siis rannas on ainult 2 ja mõlemal on väga suur roll ja on nagu väga selline, ütleme nii, et selline psühholoogiline mäng ka, et seal ikka oluliselt keerulisem, seal nagu saab ühte mängijat siis sellise tugeva surve alla panna niimoodi, et mida nagu saalivõrkpallis kindlasti teha ei ole võimalik, sest saalis on ju võimalik vahetada ka, et kui mõnel mehel välja ei tule, siis saab vahetusi teha, aga rannas vahetusi ka ei saa teha, et sa pead igal juhul kuidagi sellest ise välja tulema. Aga korraks, kui siin nii-öelda selle rannavõrkpalli enda juures olla, et äkki räägiks paari sõnaga sellest ka, et kui populaarne siis rannavõrkpall nagu meil Eestis üldse on ja ütleme, et kui 2008 ja sealt edasi mõnda aega oli see rannahall nagu siin ainukene koht Eestis, kus sai nii-öelda normaalselt sees nagu trenni teha, et siis palju neid kohtasid nagu nüüdseks siis tekkinud meile siia Eestimaale umbes on? Ei pea mingit täpset arvu, aga...
No hakkame vaikselt lugema, siis no tegelikult umbes samal ajal, kui Rannahall avati, siis oli ajutiselt oli Tallinnas näitustehallis ka üks väljak olemas. Noh, see väga pikalt ei kestnud ja väga populaarseks ilmselt ka ei saanud, aga noh, seda ikkagi seal nagu kohalikud aktivistid seal kasutasid. Jah, pärast seda oligi nagu pikem paus, ega nüüd ei oskagi päris täpselt meenutada, millal see Tallinnas esimene hall valmis, see oli Terase hall. Noh, see oli ikkagi, noh, ta on siiamaani, ma arvan, nagu selgelt kõige palavam rannahall, et seal on umbes 26 kraadi ja see on tõesti nagu, seal on nagu täiega soe ja see liiv on seal ka nagu eriti pehme ja valge, et noh, seal ilmselt saab sellise rannafiilingu oluliselt paremini kätte, aga noh, mängida on seal üliraske, et väga palav ja liiv on väga pehme, nii et liikumine on seal veelgi raskem kui siin nii-öelda tavalise liiva peal. Aga nüüd on jah, Tallinnas veel seal halle on Ülemistes 6 väljakuga hall. Nüüd avati Tallinna lähedal Luigel 6 väljakuga hall. Ja siis Tallinna külje all Maardu lähedal peaks olema 2 väljakuga Hetk rannahall. Ja tean, et on valmimas ka tegelikult üks hall veel Tallinnas, kus peaks ka 6 väljakut olema. Kes seal kõik mängivad? Nii palju halle. Ja Pärnumaal Jõulumäe seal spordikeskuses on samamoodi üks rannahall loodud, nii et neid väljakud tegelikult siin aastatega, nüüd viimaste aastatega on just nagu päris palju kerkinud ja noh, järjest populaarsemaks ala on saanud, et ühesõnaga siis ma saan aru, et ikkagi selline populaarsus on siukses kasvavas järjest, et järjest rohkem inimesi nii-öelda võtab ala kätte, kui võib niimoodi öelda. No võib öelda küll jah, et noh, kuna eks kõik alad ju on ikkagi kinni selles, et mis need võimalused on üldse nagu harrastamis, et kui taristu on olemas, siis saavad need alad areneda ja noh, nüüd on nagu justkui tingimused loodud ja kui nüüd tuleb neid treenereid ja siis selliseid klubisid juurde, kes tahavad ala arendada, siis kindlasti see ala saab järjest populaarsemaks ja tegelikult meil on sellised nagu head eeskujud ka olemas, kes väga tõsiselt ikkagi nagu mängivad ikkagi seda ala ja ikkagi päris kõrgel tasemel. Aga vabandust, tuli võtta natuke vett. Aga tulles korra nüüd siia nii-öelda rannahalli enda juurde tagasi, et ja just võib-olla siis sellise igapäevatöö juurde, et nagu milline näeb siis nii-öelda välja selline, ütleme, rannahalli eest, ütleme siis hoolitsemine ja vaatamine, et oleks korralik ja et nii-öelda inimestel oleks hea tulla ja tore siis mängida kas jalgpalli, võrkpalli või mis iganes nad seal liiva peal mängivad. Et ma nagu kujutan ette, et siin nagu seda nii-öelda hoolitsemist või tegemist võiks olla nagu just kui rohkem kui sellises traditsioonilises, ütleme, jõusaalis või treeninghallis või nii. Et seal vist tundub, et lihtsalt pesed põrandad ära ja lähed ära, aga mul on tunne, et siin vist on nagu natuke rohkem tegemist. No iseenesest see tegelikult see hall on, et ta ei ole nagu nii suur, et see igapäevane tegemine siin kindlasti ei ole ka, et nagu midagi liiga konti murdvat, et umbes tunni ajaga saab siin kõik ettevalmistused tehtud, et saaks inimesed siis
vastu võtta ja et väljakud oleks valmis. Et no, mis siin erinevus ongi see, et seda liivaväljakut on vaja siis ikkagi siluda. Ehk siis jah, mängides tekivad mingisugused lohud sinna väljakule ja need on vaja siis liivaga uuesti täita, et oleks liivapind ikkagi pigem siledam. Ja natukene on vaja kasta väljakut ja selles osas on nagu väljak siis valmis ja siis muude olmeruumide korrastamine käib sinna ka juurde. Siit võib-olla kindlasti on see loll küsimus, aga mis tähendab, et rannahalli liiva kastmine? mis see täpselt? Kastmine on vajalik sellepärast, et ta kipub ikkagi tolmama. Et päris tolmuvaba liiva ei olegi minu teada olemas, et seda tolmu ikkagi tekib, et tolmu kinni hoida, siis tuleb seda natukene niisutada. Okei, täiesti loogiline. Ja et sinna jah, selle mõttes inimesed tulevad ka, kes ei ole varem siin käinud ja siis vaatavad, et liiv märg, mis juhtunud on, kas katus sadeb läbi. Aga kas siin ütleme see siis silumine, kas see on lihtsalt labida ja ma ei tea rehaga või on siin mingid eraldi No selle jaoks on eraldi tööriist olemas, et selline metallist tööriist, millega seda liiva siis liigutada, et see võib esmapilgul tunduda ka selline lihtne tegevus, aga jah, ütleme, et inimesed, kes ei ole sellega väga kokku puutunud, ei oska seda kindlasti nagu väga, väga hästi kasutada, ütleme niimoodi. et ei oska näha neid kohti, kuhu liiva peaks siis edasi suunama. Aga et siin sai mainitud nagu korra kuidagi käis nagu jutust läbi see ka, et nagu mis kohtadesse on vaja nii-öelda liiva juurde panna, aga et kas siis see nii-öelda, kas mingil momendil on niisugune, ma ei tea, täielik liiva väljavahetus siis ka või see on niisugune kuidagi nii-öelda just ongi, kui tekib auk, paned liiva juurde või kuidas see täpselt? Liiva välja vahetanud ei olegi, lihtsalt ongi see, et aeg-ajalt lihtsalt see liiv kuidagi hakkab väljaku äärtesse kogunema ja siis tuleb seda kogu aeg nagu väljaku sissepoole nagu tõmbama või on vaja tõmmata seda sissepoole. Ja mängides, sõltub mängust ja sellest, kui palju neid mängijad parasjagu seal väljakul on, et tavaliselt kui 2-2 vastu mängitakse rannavõrkpalli, siis augud tekivad ikkagi selle koha peal, kus siis mängijad servi vastu võtavad ja siis selline vall tekib, liivavall tekib sinna võrgu alla, et need on nagu kindlad kohad, kust võrgu alt on vaja siis liiva ära tõmmata ja siis suunata sinna vastuvõttu kohtade peale enam-vähem. Aga siit mul kohe tekkis, kuna liiva juures hetkel oleme siis, kas oskad umbes öelda ka palju siin seda liiva umbes on? Ma võtan, et tonne ja tonne või palju siin? No siin on neid tonne. Ma arvan, et ma ei julge praegu seda vastust öelda. See kindlasti, kui nüüd küsida või vaadata üle mingisugused vanu artikleid, siis seal kindlasti on mainitud see ära, kui palju tonne neid siin on. Aga see liivakiht on siin umbes 0,5 meetrit, nii et siin ma arvan, mingi 40-50 koormatäit liiva vast isegi on. Kui palju inimesed nagu jalgadega liiva välja toovad või pühitakse enne ära? Kui... No seda liiva pühitakse ikka ära, aga kõike ikka maha ei saa, et seda liiva on igal pool, ja seda saab nagu oma jagu pühkida sinna. Aga tulles nii-öelda halli enda juures tagasi spordimaailma, et korra kuidagi sai, vist ennem korra sai küsitud ka kuidagi läks mööda, et kui nagu selline, ütleme, populaarne see rannavõrkpall või võib-olla ka tegelikult võib-olla laiemalt üleüldiselt niisugused rannaspordialad, meil nagu ütleme siis nii-öelda maailma mastaabis siis võib-olla on, kui võib nii küsida.
et kui populaarsed need maailma mastaabis on need rannaalad. Jah, ütleme siis, võib-olla keskendume siis hetkel lihtsalt sellele rannavõrkpallile hetkel ja siis ma küsin teiste spordialade kohta ka. No rannavõrkpall, kuna ta on ikkagi olümpiala, siis võiks arvata, et ta on ikkagi päris populaarne ja seda ikkagi mängitakse, aga ma võin ikkagi öelda, et sellised nagu rannavõrkpalli kuldajad on ikkagi pigem nagu ära olnud, et selles osas ikkagi oluliselt paremini on nagu sellel alal läinud, et uued alad on tulnud peale ja võib-olla ei ole nagu kõige paremini konkurentsis, vähemalt selles spordimaailmas. Aga kuna ta ikkagi olümpiala on, et siis neid harrastajaid on piisavalt ja ma arvan, et Eestis selles osas ta on ikkagi ka populaarsem, võib-olla vaatajate mõistes mitte, aga vähemalt neid harrastajaid on tänu sellele, et ikkagi neid rannahalle on nii palju tekkinud, et neid harrastajaid on ikkagi oluliselt rohkem, kui neid oli paarkümmend aastat tagasi. Aga ütleme, see võistlusaeg on ikkagi siis suvine aeg, ma ei tea, ülemaailmselt ka või on soojamates kliimades pannakse aasta ringi või? No rahvusvaheline võistluskalender on ikkagi sisuliselt ikkagi terve aasta jooksul on neid turniire, et seal mingisugune paus on siin detsember, jaanuar ilmselt ei ole väga mingisuguseid turniire, aga üldiselt ikkagi aasta läbi on erinevaid turniire korraldatakse. Aga kui tulla nüüd nii-öelda platsi peale tagasi, siis ütleme, käime äkki korra veel selle ka läbi, et nagu mis alasid siin siis päeva lõpuks nii-öelda harrastada siis saab, et meil on rannavõrkpall, rannajalgpall tänu väravatele, aga kas on veel mingeid asju, mida ma hetkel tähele ei pane? See rannatennis. See rannatennis oli ka. Rannatennis ka õigus, väga hea. Nii et ma ütleks niimoodi, et jah, et kui ise väga spordimehed ei ole, siis mina soovitaks teil ikkagi alustada rannatennisega, et see on nagu selles mõttes nagu hästi lihtne mäng, et iga inimene saab sealt nagu ikkagi eduelamuse palju kergemini kätte kui võrkpalli mängimisest, mis on ikkagi oluliselt paremaid selliseid oskusi ja võimeid on selle mängimiseks vaja. Aga rannatennis on sisuliselt ikkagi väga, väga lihtne mäng ja tore ka on. Aga siin ütleme, ma tean, et enne sa mainisid ka, et laste sünnipäevadeks, mis siin üldse veel nagu siis peale trenni siis saabki välja rentida, sünnipäevad, on siin veel mingeid selliseid asju, ma ei tea, toimunud või toimumas või midagi sellist, et mis? Jah, eks üldiselt jah, et nädala sees toimuvad siin treeningud, rannavõrkpalli, rannatennise treeningud ja nädalavahetusel ongi suures osas ikkagi laste sünnipäevade päralt see rannahell. Ja aeg-ajalt ikkagi on nagu täiskasvanuid ka, kes siin oma tähtpäevasid peavad ja ütleme nii, et see võistlustegevus on siin sisuliselt praeguseks hetkeks nagu pausile jäänud, et kuna mul jäi muidugi mainimata, et Tartus on ka ju hall, et see väike märkus juurde, et Tartus on ka väga Eesti, ma arvan, nagu kõige suurem vähemalt või kõige kõrgem hall, et 6 väljakut ja et nagu seal korraldas neid võistlusi, et siin see võistlustegevus on natukene unarusse jäänud, et kuna Tartus on paremad tingimused võistluste korraldamiseks just, siis neid enam siin ei tee, aga ütleme nii, et see võistluste ajalugu on siin ikka päris muljetavaldav, et kunagi sai siin mängitud ikkagi igal esmaspäeval oli mingisugune turniir ja need turniirid kestsid siin vahel isegi
no hakkasid umbes kell 6 ja lõppesid teinekord isegi peale keskjõed niimoodi, et noh, neid fänne oli siin päris palju, kes olid nõus seda esmaspäeviti niimoodi kokku tulema ja päris pikalt koos mängima. Aga et nii pikalt kes sa oskad niuke umbkaudselt siis öelda, et palju neid mängijaid siis nii-öelda kokku oli, et ma neid mängijaid oli kuni 16 paari ehk siis 32 mängijat kõige rohkem ja noh, see tähendas tavaliselt siis mingisugust 6 või 7 mängu, et see oli päris meeletu koormus, et ma austas praegusel hetkel ei kujutaks ette, et ma sellist turniiri jaksaks kaasa teha. Et jah, olid ajad. Ja, ma ise mõtlesin kohe selle peale, et siin oleks lahe mingi kesktalvine mingi rannakontsert teha, kus mingi lava oleks seal taga ja ma ei tea, see on jälle siuke. Jah, no tegelikult on sellised asju ka siin tehtud, et alles paar aastat tagasi toimus siin Nõo lihatööstuse jõuluüritus ja siis pandi siia lavaga üles ja ütleme nii, et selle üritusega oli päris palju sekeldusi, aga noh, ütleme, tehtud ta sai, lava pandi püsti, siia sisse aeti ka sellist toiduautod ja ütleme nii, et see oli päris toiduauto. ja food truckid, jah. See oli oma, et selline projekt, ütleme niimoodi, et aga jah, see oli, ma arvan, nagu kõige suurem üritus, mis siin on tehtud, et siin ikkagi üle 100 inimese ja seda ettevalmistust ja seda tööd oli siin ikka oma jagun. Küsimus lihtsalt just nende toiduautode kohta, et kuidas need siia kinni ei jäänud või kas neil pandi mingid plangud alla, et need... Jah, selleks olid ikkagi vineerplaadid, mida meil siin endal on ka vaja aeg-ajalt kasutada, kui siia lae alla on vaja midagi remontima minna, et siis meil on sellised vineerplaadid siin olemas. Aga noh, kuna see auto oli ikkagi väga raske ja talvine aegas, et selle sisse saamine oli väga suur tegemine, ütleme, ja selle välja saamine ka tegelikult, et see oli nagu kõige raskem osa sellest projektist, et poole peal mul on neid pilte ka, et nagu järgmisel päeval pidi olema laste sünnipäev ja selleks hetkeks ei olnud veel see välja saadud seda masinat ja uks oli seal lahti, külma tuli sisse, aga ei, lõpuks ei tehtud, ta lihtsalt jäi sinna liiva sisse kinni. Okei. Aga sa mainisid enne kaameraväliselt, Mikk ei olnud siin, et see on ikkagi põhimõtteliselt sinu hobi nii-öelda või et mis sa teed nii-öelda siis ametialaselt? No selles mõttes ta on hobi selles mõttes, et ta on nagu nii-öelda minu sellisest spordi tegemisest kuidagi välja kasvanud see asi siin, millega ma tegelen, et loomulikult ma saan selle eest siin palka, aga noh, ma ei tunne, et ma siin nagu tööd teeksin, et jah, ma teen ise, annan harrastajatele siin trenne ja hoolitsen selle eest, et siin oleks võimalik teistel ka sporti teha, nii et. Aga jah, selles mõttes ta on pigem selline nii-öelda hobi ettevõtmine. Aga mis siin, ütleme, kui tulla nii-öelda siis spordialade populaarsuse juurde, et mis siis ikkagi meil siin, ütleme, nõoinimestele, ma kujutan ette, et vist käivad nagu väljaspoolt ka ikkagi siia nii-öelda trenni, et mitte ainult nõoinimesed. Aga mu küsimus on see, et nagu mis on need nii-öelda siis populaarsemad trennid, et kas pigem eelistatakse siis nii-öelda rannavõrkpalli või käiakse pigem rannatennist mängimas, et millised on nii-öelda siis need inimeste valikud? Pigem on jah, see rannavõrkpall on kõige populaarsem. Et kuna siin varem tegutses siin ranna tenniseklubi ka, kes siin tegi trenne, aga nemad kolisid oma trennidega
loodetavasti ajutiselt Tartu halli, aga mõned harrastajad ikkagi on jäänud rannatennist ka mängima. Aga ma arvan, et see suhe on umbes selline 20% rannatennist ja 80% rannavollet. Nii lausa, okei. Et rannatennise mängijad on siin ikkagi vähemuses. Aga kas need nii-öelda treeningud, ma saan aru, toimuvad siis nagu iga nädalaselt selles mõttes, kui siin on trennid? Nii, aga et siis mu küsimus sealt on edasi see, et ütleme, et kui keegi praegu kuuleb ja mõtleb, et tahaks ka võib-olla nii-öelda rannavõrkpalli proovida, et siis mis samme ta peaks ette võtma, et saaks tulla siia rannahalli rannavõrkpalli trenni? Jah. Mul on muidugi hea meel, kui inimesed tuleksid siia. Esimene samm on ikkagi see, et tuleb minna rannahalli kodulehele rannahall.ee. Seal treeningute rubriigis, seal on üks ankeet, mis tasub ära täita ja siis kindlasti vastab, mis võimalused treeninguteks parasjagu on, et minu treeninggruppides, mida ma praegu korraldan ja läbi viin, seal see ikkagi eeldab nagu mingisuguseid oskusi ka juba, et päris algajate trenne mina praegult ei korralda. Ja kuna neid algajaid nagu huvilisi liiga palju ei ole ka, nii et siis ei ole sellist treeninggruppi veel loonud, aga jah, kui huvilisi juurde tuleks, siis saab selle peale mõelda. Ma vaatan, siin seinte peal on ka need siis nii-öelda sponsorid. Kas need on siis sellised pidevad sponsorid või kuidas see osa siis sellest majandusest käib, või need on lihtsalt võistluste jaoks kunagi pandud või mis see? Nende plakatite lugu on ikkagi see, et siis kui seda rannahalliks ehitati, siis kõik need ettevõtted, kes siin seina peal on, mõned on siin muidugi välja vahetatud, aga enamus nendest on ikkagi ühel või teisel moel selle valmimisse panustanud. Kas pigem siis nagu mingisuguste materjalide või mingi, aga jah, selles mõttes kõik on oma panuse siia valmimisse andnud ja siiamaani need plakatid on alles, kuigi jah, nad on suhteliselt vanad juba, jah. Mõni logo on siin jah selline, ma olen siin vahel ikka vaadanud, et need logod on juba ammu teistsugused tänaseks päevaks, aga ära ka ei ole võtnud kõiki, nii et... Tükika ajalugu ikkagi, tükika ajalugu. Jah, selle mõttes võin öelda küll, et nagu et selline võib-olla endal on võib-olla selline nostalgia ja inimesed, kes on siin nagu käinud kunagi varem võib-olla midagi muud teinud, kui see rannahall ei olnud ja need, kes siin on võib-olla rannavollet mängimas käinud juba aastaid tagasi, et nende jaoks on, ma arvan, nagu kõik see nagu hästi nostalgiline ja selline hea atmosfäär siin, ma ei tea lihtsalt, kuidas võib-olla inimene, kes ei ole varem siin käinud, et kuidas nemad nagu seda kohta hindavad, et ei teagi, et ütleme lihtsalt need uuemad hallid on ikkagi oluliselt kaasaegsemad ja võib-olla näevad natukene paremad välja, aga ma ise olen küll nagu ikkagi rahul, et sellised tingimused siin on, et tegelikult on nagu soe ka ja saab väga hästi nagu selliste suuremate miinuskraadidega ka ikkagi siin päris mõnusasti mängida. Aga siit korra käis läbi see ka, et saab siin igasuguseid nii-öelda sündmusi ja üritusi korraldada, et siit tuleb kohegi järgmine minu küsimus tänu sellele, et
et mida peab inimene siis selle jaoks tegema, oletame, et ta tahab näiteks korraldada, ma ei tea, oma sünnipäeva või mis iganes siin Rannahallis, siis mis on need sammud, mis ta peab ette võtma, et see saaks reaalsuseks. Et ma saan aru, et siin on teoreetiliselt võimalik igasuguseid hullusi korraldada, kui siia food truckid ja asjad sisse tulid. Teoreetiliselt on tõesti võimalik erinevaid üritusi siin teha, et kõige lihtsam ongi selleks minna kodulehele või helistada kodulehel olevale numbrile ja siis uurida, mis võimalused on. No selline standard nii-öelda üritus on meil selline kolmetunnine pakett, et 3 tunniks halli broneerimine vastavalt siis soovidel, kas laste sünnipäevaks, täiskasvanute sünnipäevaks või täitsa vaba mingisuguse ürituse jaoks. Et selles mõttes mingi selle sisu osas saavad inimesed nagu ise otsustada või siis kui on laste sünnipäev, siis saab ka meie poolt sellise mängujuhi, kes lastega siin mängud läbi viib. Selge. Aga kas on ka, ütleme, mingisuguseid selliseid, ma ei tea, asju siis, millega võib-olla peaks nii-öelda arvestama, et kui on, oletame siis hüpoteetiline, et oletame, on siin plaanis teha mingisugust sünnipäevat, kas on nagu mingid asjad, mida võib-olla nii-öelda meeles pidada või kõrva taha panna ka, et kui siia nii-öelda tulla? Kus ma ütlen? Ma arvan, et siin selles mõttes ürituse korraldamine iseenesest on väga lihtne või lihtne selles mõttes, et ega siin liiga palju reegleid ei ole. Tuleb inimesed kohale kutsuda, võtad oma söögid, joogid siia kaasa ja selles osas ongi, ma arvan, nagu üsna lihtne. Jah, et sellega seoses mul tuli nagu siuke küsimus, et mingid spordiriided peavad ikka olema, et päris nagu teksapükstega liiva sisse. Seda küll, jah. Hullema ei, aga... Ja, sportlik riietus võiks ikkagi olla ja paljajalu peab siin liiva peal liikuma või endal on nagu mugavam ikkagi paljajalu, jah. Ja sealt ma tahtsingi tegelikult küsida sellist asja just selle, ütleme, nende rannaalade kohta, et võistlustel ollakse ka paljajalu või on mingid tossud ikkagi või kuidas sellega nagu... Jah, paljajalu ikka. Kui on liiv jahedam, siis kasutatakse spetsiaalsed rannasokke ka, aga jah, üldiselt ütleme niimoodi, et sellistes tingimustes võistlus ei peeta, et neid vaja oleks. Ma pean tunnistama, et ma ei teadnud, et rannasokid olemas on. Kas mis need siis on nagu kummist jalanõud? No nad on sellise natukene tugevama siis tallaga jalanõud. Okei. No ütleme nagu sokid ikkagi või sokid sellised, mida saad nagu jalga tõmmata, et ega nad liiga mugavad ei ole, et kui lihtsalt hoiavad natukene jalad soojemas, aga ütleme liikumist nad pigem nagu takistavad. Vähemalt mina neid hea meelega ei kasuta, et see hästi mõju. Arusaadav. Aga korra tulla nüüd, mitte korra tulla, vaid ikkagi jääda siia Rannahalli juurde selles mõttes, et ma saan aru, et nagu hetkel siin nii palju selliseid nii-öelda võistlusi ja asju ei toimu, aga et mis on, ütleme, sellised nii-öelda tuleviku visioonid Rannahalliga seoses? Aha. No see on küll väga põnev küsimus, et tegelikult jah, et see aeg, kui ma selle juhtimise siin nii-öelda üle võtsin, et kui Rain siis otsustas muud väljakutsed elus vastu, et see oli ka põhjusega, et siin see Rannahalli lagi hakkas nagu ilmutama sellised väsimuse märke, et siin need plaadid laest hakkasid alla kukkuma ja siis oli vaja
mingisugune lahendus siin leida, et kuidas see nii-öelda ohutuks teha või siis nagu seda olukorda parandada ja 2016 lõpuks sai siis mingit tööd tehtud, et see tegelikult ohutuks siin muuta ja siiamaani see olukord siin säilinud on. Selge see, et tegelikult see hoone on ikkagi päris vanane, et ta tegelikult ei olegi ehitatud üldse nagu selliseks otstarbeks, et ta ei ole isegi spordisaaliks ehitatud, aga kunagi ta spordisaaliks siis ikkagi tehti lihtsalt selleks, et vaadati, et nagu muud varianti ei ole. Et siin varem hoiti lihtsalt nagu ikkagi külmas mingid raske tehnikat ja mingi kolhoosi joone see oli. Aga jah, selles mõttes tuleb kindlasti mõelda, kuidas edasi, et ega ka remonti see hoone nagu vajaks ja ilmselt varsti, kui see vallavanem selgeks saab siin, siis tuleb vallavanem siia kohale kutsuda ja arutama hakata, et kuidas siis see Rannahalli tulevik võiks siis edasi siin minna või et selge see, et siia investeeringuid on vaja ja igal juhul mina olen ikkagi huvitatud, et siin see tegevus ikkagi jätkuks, sest inimesed ikkagi ma arvan, ta on nagu harjunud siin käima ja inimesed, kes kohalikud siin Elvast, Tartu külje alt nagu paljud ikkagi ongi harjunud siin käima ja sellist sportimisvõimalust ikkagi oleks siia lõkku vaja. Aga siis ma saan aru selles mõttes, et ütleme, et nagu selline, ma ei tea, siis selline kõige suurem nagu murekoht siis ongi nagu selles mõttes ikkagi siuke Kaarhalli nagu see enda nii-öelda, ma ei tea, tehniline seis siis või, et see vajab nagu sellist kõige suuremat hoolt siis selles mõttes või? No siin on erinevaid mõtteid olnud jah, kuidas seda katust siin vahetada või erinevaid projekte siin vaadatud, aga teostuseni pole ikkagi jõudnud, et see on vaikselt niimoodi edasi lükatud, aga lõputult seda teha ikkagi ei saa ja Kaarhalli puhul tekib ka nagu küsimus see, et kus kohast see katus algab ja sein või kus sein lõpeb ja katus algab, jah. Aga tulles korra võib-olla natukene siit Rannahalli juurest võib-olla eemale, aga et kui parasjagu siin nii-öelda Rannahallis ei tegutse ja ei tegele ja ma eeldan, et mingi spordialaga ka, et mis on see, mis sa teed, et lõõgastuda siis, et nii-öelda välja lülitada ennast siis võib-olla Rannahalli maailmast? Hea küsimus. No mis ma teen? Praegusel ajal olen pikalt mõelnud, et võiks mäe peale minna lumelauaga sõitma, aga kuna on liiga külm minu jaoks, siis seda olen vaikselt ikkagi edasi lükanud. Ootan, kuni natukene mõnusamaks see talveilm läheb. Aga muidu meeldib looduses ringi käia, kui jalutada seal oma kodukandis ümber järve, vaadata, kuidas loodus muutub. Aga kui nii-öelda olla sellise võib-olla isikliku elu juures rohkem ja võib-olla tulla just siia nii-öelda rannavõrkpalli enda juurde, et kas sul on nii-öelda enda rannavõrkpalli mängimise, ütleme siis karjääri jooksul, kas on nagu mingisugused sellised, ma ei tea, võistlus või mingi asi, mis on kuidagi eriliselt nagu endale meelde jäänud ja kuidagi nagu enda jaoks oluline? Eks neid olulisi turniire, neid ikka on olnud.
kõik on nagu omamoodi erilised, et need kõik meistritiitlid, mis siin Eestis on võidetud, on omamoodi erilised, erinevad tähendusega siis. Osalemine maailmameistrivõistlusel kindlasti on nagu ikkagi päris suur asi, et nagu tagantjärgi nagu mõelda, ikkagi neid mängijaid Eestis väga ei ole, kes seal osalenud on, et jah, igas mõttes erilisi turniire on olnud, et siin sõber Rainiga tuleb meelde ikkagi nagu selliseid ekstreemseid turniire ka, et kunagi käisime Liechtensteinis mängimas turniiri ja turniir sai mängitud, et selles mõttes ei olnud nagu midagi erilist, aga see koht ise oli nii eriline, et mägede keskel ja need mäed kuidagi kutsusid meid sinna seiklema, et pidime sinna mäe otsa ronima. Et see ei lähe nagu kunagi meelest. Ma arvan, et see on nagu, kuidas me sinna mäe otsa jõudsime ja kui suure vaevaga ja me võtsime sinna kaasa mingisuguse minigrilli ja grillisime seal sööki. Otsas pilvede peal, ütleme nii, et pilved olid meist allpool, et see oli väga lahe mälestus, aga see allatulek oli ikka väga ekstreemne, et seal ikkagi oli selliseid ohtlikke hetki, mis oleks võinud väga halvasti ka lõppeda, aga ütleme, et siia on hea meenutada, et me selle ära tegime ja kõik ikkagi terveks jäid. Vahel on vaja meeldejäävaid asju teha lihtsalt niimoodi. Hoolimata ohtudest. Jah, ei täpselt. No ega selle peale tol hetkel ei mõelnud, et see allatulek võib oluliselt ohtlikum olla kui üles ronimine, et see selgus alles nagu nii-öelda töö käigus, et. Aga kui tulla, ütleme selle juurde, et ütleme siis nagu maailmameistrikate juurde just, et võib-olla natukene rääkida nagu sellest ka, et kuidas käib, ütleme, nagu nii suurteks võistlusteks nagu selline valmistumine siis täpsemalt. Et ma saan aru, et see ei ole nagu päris suke, et nüüd teed iga päev kuidagi suvalt natuke trenni, vaid see on natukene kõrgem pilotaaž. No ütleme, see aeg, kui mina mängisin nii-öelda tõsisema tasemel, et ega see treenimine selleks, ta algas üldiselt ikkagi sellise pikema sellise füüsilise treeninguga, selline füüsilise treeningu, ma arvan, see periood oli umbes 3 kuud, kui oligi selline jõusaali treening sinna peale tulevad, siis mingi hetk ikkagi pallitreeningud, mida me saime teha sellel ajal siin Nõos. Ja kuna ikkagi mängida on vaja õues, siis enne selliseid, enne siis hooaega üldiselt oli selline paarinädalane selline laager kuskil soojemas kohas, et siis harjutada õues mängimist ka. Et sellel ajal jah, ütleme nii, et see oli selline nagu miinimumprogramm, et nagu tänapäeval ma eriti ei kujutaks ette, et oluliselt rohkem oleks vaja ikkagi õues mängida ja soojas. Aga kas, kui tulla nii-öelda siis selle, et siin on mainitud nagu seda, et oli siuke, ma saan siis aru, et selline intensiivsem jõusaali periood nagu, aga kas siis nagu seal on nagu see nii-öelda see keskendumine siis on nagu nii-öelda sellisele nii-öelda staminale siis või nagu sellisele nagu, et sa peaksid lihtsalt nagu füüsiliselt nagu vastu, et energiat ära ei kaoks või nagu millele nagu jõusaalis seal nii-öelda keskendud siis just nagu rannavõrkpalli osas ja võistluste eel? No rannavõrkpallis üldiselt ikkagi, ta on ikkagi plahvatuslik ala, samamoodi nagu võrkpall, et seda vastupidavust on seal kindlasti ka vaja, aga
aga noh, ja see kindlasti kuulub ka nagu ettevalmistuse hulka, et sellist nagu jõu vastupidavust ka arendada, aga noh, selleks, et ikkagi nagu siis kõrgemale hüpata või noh, ikkagi tugevamat lüüa ja kõrgemat lüüa, et siis selleks on vaja ikkagi päris noh, on vaja ikkagi sellist plahvatuslikku jõudu ka arendada, et seda teha. Jah. Aga kui sa satud vabal ajal randa, kas suudad rahulikult rannaliivas nii-öelda oleskleda või tahab kohe käsi palli järele haarata või kuidas sellega vabal ajal sellises olukorras või kas sa satud üldse vabal ajal niimoodi randa? Vabal ajal suvel ikka satun randa ja üldiselt on ikkagi pall ka kaasas. Kuigi jah, no eks see nagu liiga tõsist mängu nagu võib-olla ei tahakski kohe teha, aga noh, kui on lapsed kaasas, siis lastega saab palli toksida ja noh, niisama pikutada väga ei viitsi üldiselt, jah. Aga kui nii-öelda siin rannavõrkpalli juures oleme, et äkki räägiks paari sõnaga sellest ka, et oletame, et kui inimene mõtleb, et ta tahaks alustada rannavõrkpalliga tegelemist, et siis mis on nagu need asjad, millega võib-olla inimene peaks arvestama, kui selle alaga nii-öelda tegelema hakata? No peab arvestama, et see võib meeldima hakata ja on oht, et võib meeldima hakata, eriti veel kui satud nagu heasse seltskonda, et noh, ma arvan, et siin nagu enamus mängijaid, harrastajaid, kes siin on, et nad noh, ma arvan, et julgelt pooled on siin ikkagi juba 10 aastat koos käinud ja mänginud, et siin ühed mehed peaks olema täitsa algusest peale igal neljapäeval sinna olnud mängimas, et varsti juba 20 aastat tõesti nagu üks seltskond käib koos igal neljapäeval. No, muidugi see suvi jääb nagu suures osas vahele, aga sügisel on mehed jälle kohal. Aga üldiselt jah, selles mõttes nagu võrkpall, noh, mingisugused oskused kindlasti on nagu koolist võib-olla külge jäänud, et midagi oskab ja kui on võimalik treeneriga harjutada, siis kindlasti on võimalik siis paremaks ka saada, et sellist nagu mõnumängust rohkem oleks. Meil hakkab küll tunnike varsti täis saama, aga mul kiire siuke küsimus veel vahel, et kas Eestis on mingit sellist harrastusliigat ka, kus võistlusi toimub või jah, noh, jalgpallis on küll, on ju, kus käiakse, aga et kas jah, Eestis ka on sellist rannavõrkpalli harrastus päris liigat? No liiga formaadis küll mitte, aga noh, suvel on siis nagu nii-öelda GP-sari, mis on nagu nii-öelda kõige tugevam tase, kus saab võistelda. Noh, ma ei arva, et seal nagu tõsised sportlased ainult mängivad, aga seal mängivad lihtsalt nagu tõsised harrastajad, et nagu elukutsesi mängijaid sisuliselt Eestis on ikkagi mõned üksikud. Aga jah, sellistel erinevatel tasemetel selliseid väiksemaid turniire üle Eesti toimub ka ja talvisel ajal toimub turniire siis Tartus sellistele harrastajatele ja Tallinnas on väga selline väga palju erineva tasemega turniire, et noh, kõik, kes ikkagi tahavad võistelda, siis selle võimaluse kindlasti leiavad. Aga ennem, kui võtame saate kokku, et äkki nii-öelda kordame veel selle asja üle, et oletame, et ma tahan korraldada siin rannahallis mingisugust sündmust, sünnipäeva, mis iganes, et mis siis on need sammud, mida ma pean ette võtma, et ma saaksin siin korraldada, ma ei tea, siis oletamegi sünnipäeva või mis iganes? Jah, siis kõige lihtsam ongi minna
Rannahalli kodulehele rannahall.ee. Sealt leiab, ma arvan, üsna kergesti selle vajaliku info ja kuidas sealt edasi liikuda. Et kui mõte on olemas, siis tuleb minna kodulehele ja edasi uurida. Ja kas on, ma ei tea, kas on ka mingisugused, ma ei tea, Facebookid, Instagramid, kus on mingisugustel tegevustel, toimetustel silma peal hoida või nii aktiivne sotsiaalmeedia värk ei ole? Sotsiaalmeedias liiga aktiivne ei ole, et selles sealt mingit uut infot väga ei leia, aga jah, selles mõttes võib-olla mõnele jääbki mulje, et kui on sotsiaalmeedias midagi uut väga sinna ei teki, et siis kas üldse midagi toimub, aga toimub, et jah, tuleb ühendust võtta. Selge. Aga enne veel, kui nüüd nii-öelda pillid kotti paneme, siis on meil veel üks küsimus, mida me oleme küsinud kõikidelt saatekülalistelt. Ja see küsimus on selline, et kas sul on mingisugune selline, ma ei tea, mõte või tsitaat kusagilt, ma ei tea, raamatust, filmist, mis iganes, mis on jäänud kuidagi nii-öelda kahe kõrva vahele kinni ja mida võib-olla tuletad meelde, kui on selline, ütleme, ma ei tea, hall esmaspäev või midagi, mis nii-öelda aitab tuju natukene tõsta? No võib-olla mingit tsitaati ei ole, aga no üldiselt mulle meeldib mõelda niimoodi, et leida nagu igast asjast midagi positiivset. Et isegi kõige raskemast olukorrast püüda leida seda positiivset või mõelda vähem sellele, et millegi pärast see on hea ja praegu võib-olla veel ei tea, miks ta hea on. Nõus, jah. Ega ma siia midagi targemat ei oska lisada selles mõttes. Aga suur aitäh, et sa leidsid selle tunnikese, et meiega siin natukene juttu puhuda. Meie omalt poolt soovime jõudu, edu ja jaksu ja loodame, et see Rannahall püsib siin veel järgmised 40 aastat pluss, ma ei tea. No mina tänan ka, et külla tulite ja loodetavasti inimesi tuleb siia juurde. Ma ei olegi väga hästi kursis, et kui palju neid siin uusi inimesi, ma arvan, siin nõkku tekib päris palju, et ei teagi, kas kõik sellise kohaga üldse kursis on. Täpselt, aga et võib julgelt internetist uurida ja sammutsi Rannahalli poole seada selles mõttes. Igal juhul kõik on oodatud ja võtame kõik vastu. Super, aga aitäh! Aitäh!